Hello, welcome back to my channel. Aji ekta notun video loina ahise. Moi ki video loina ahise koile, background dikhina thakibo etu khan. Purana jaga ase, sob manu khan para dikhi thaka jaga ase, hoile bi toh aji kile aro yate wapas ahise koile, moi ekta video, notun video dikhai dibole aha ase. Aro aji etu heritage te sawole manu jama kura tu itya tak narukhi, hodai enaka ahi thaki, Sunday morning te eku hisab nai, enaka ahi thaki. Etu karne etu khan kun khan para visit kuribole mon ase, kun khan para sawole mon ahi thaki, tai khan karne aro etu khan karne moi ekta kotha share kuri di ase, aro ekta dikhai di ase. Yate kunuba khan hoile etu town para bukhi na saman khawole khan, pani khan, ki khan, kisim kisim etu bukhi na ahi thakibo pare. Etu karne itya para toh hoile yate kun khan ahibo, kun khan visit kuribole ahibo, khali khali hat ahibi aro poisa hi dhuri na ahibi. Poisa dhuri na ahise koile yate ki khawole mon jai, ki bisaribole mon jai, ki lobole mon jai, apni sob pabo. Itya ekta sabi, ekta cafe khuli na ase yate. Etu cafe ke sob ki bisari pabole ase aro ki khabole mon jai apni ke eneka pabole ase. Etu karne bukhi na, bhari hoina bukhi na nathaki na poisa hi loina ahibi de koina etu khan ke etu janai di ase. Aro sabi bithor te dikhai dibo moi. Sabi etu ase. Etu yate ki apni ki khabole mon jai, etu sob pai. Etu karne sabi. Etu ase aro sabi. Wow, wow, wow. Etu ase de sabi. Wow, wow, wow. Etu ase. Sabi. Etu ase de. Etu tu itya moi jun khawole, moi jun ke ulai dia la ase. Free. Etu free. Moi jun karne milai na aro etu malik ke bi thank you. Etu bi janai di ase. Aro kunuba khan ahibole mon thakise koile, khali poisa hi bukhi na ahibi de koina. Sunday din bi etu 1 baji para 6 baji tak eneka khuli. Etu karne, etu time te bi eni khali khali poisa hi loina, hat khali ahibi koina etu dukan yate khawole karne aro yate para kini na khawole karne eneka ahi lobi de koina dukan ke etu janai di ase. Sabi, etu ase de, jaga ekdam free ase. Jaga ekdam free ase. Manu kiman jabole mon jabo pare. Sabi, etu ase de. Moi khata para iman dikhai di ase. Aro dukan ahi thakibi de koina etu janai di ase. Aji tu malik para moi jun ke free ba treat kuri ase de. Poisa soisa eku nalobo. Apni log khini bhurai ase ne? Tomare? Mon ase. Kita bhurai ase? Wow, ekdam tasty, tasty. Pani ase de. Etu wala pani bi tasty. Itya tak dia toh rokhai nai. Etu jaga tu na bishi bhal ase, peaceful jaga ekta ase, manu khan bi disturb kun bi nai. Ete. View bi bishi bhal ase, aru jaga bi bhal ase, kha lua bi bishi bhal ase. Etu karne yate visit kuribi, aru kha lua bi taste kuri sabi koina etu bi koi di ase. Tai toh Lenga laga youth pastor ase. Tai toh gana kokai ase. Lenga laga gana kokai. Tai toh pura master ase, etu khan bi jani thakibo. Gana toh bishi bhal ase. Etu karne tai la channel te bi subscribe kuri thakibi. Gana khan, notun notun gana khan agate bishi ase. Hak hak la gana hunibole mon lagile. Love song la gana kurile ene chukut pani olai jai thake. Aji la video etu ke end kuri ase, aro kha lua bi sob khai khotom hoise, sob khai na khotom kuri na etu thali sali khan bi sob rakhi dise, side khali ase. Etu para imane end kuri dibo, aro next time te bi view kuri thakibi. Aro apni ekta kotha kobo ase na nai? Viewers khan ke? Okay. Moi tu aji khua master para ekta jaga te jabo ahibi koina matise. Moi tu kot te jabo na koina bhabna kurisile, yate loina ahise. To moi jun ke ekta sister para kha lua bi bhal para free ke treat kuri dise. Moi jun bishi khai loise kha lua bi. Etu karne etu restaurant tu Heritage te ase. To yate ahibi, Heritage te kun ahibole mon ase na, pani sani khan bukhi na ena dukh napai thakibi, sob yate pai jabo. Juice khan bi, pani khan bi, ki lage yate pai jabo. To Heritage te ahibole khan ahibi, pani sani khan ki ki lage sob yate pai jabo. Etu karne, etu restaurant karne etu janai di ase. Aro etu moikhan khua master ase, Liangha Baptist Church te. To tai la channel ase etu. To tai ke support kuri dibi, aro share kuri dibi, aro comments bi kuri dibi. Etu karne tai ke olop morom dekhai dibi dei koina moi la side para bi etu khan ke request kura etu janai di ase. Thank you. Bye bye. Bye bye.